Día difícil. Sí, hay un tornado ahí, pero no te preocupes, ya lo manejé. Lo hiciste tú solo, ¿ves? Y qué bueno, cómo le va a Dan Robertson? Un poquito mal. Creo que chocó, pero ahí están desde el desierto capturando, ya sabes. Ya. No sé. Déjame ver. Sí, todo bien. ¿Qué nueva no tienes? ¿No tienes serie o algo así? No tengo serie. Solo estoy dándome cuenta de algo. Ay, Solo enséñales lo que tienes. Está bien. Espérate, bro. Te está un tornado y ahora. Aquí tenemos Dominator Tip 2. Este es un Tip 2 que es básicamente se puede, ya sabes, aterrizar. Ya estamos aterrizando por esto, pero ¿qué se sabe de qué está hablando? Se ha tornado, sí, y tenemos unas propuestas. Enséñame a subir. Botón. Esto no es solo astronauta, son materias, son nosotros. Bueno, y si hay toda una No manches, la lluvia. Se soltó la lluvia. ¿Es en serio? Acabo de empezar. No te preocupes, todo va a estar todo bien. Ay, me salió feo. Cortes, cola. Hola. Acá seguimos. Estamos así. Pero no sé qué está pasando en esto. Oh, ok. Amigo, ¿vas a manejar? Yo creo que sí. Solo estoy viendo cómo le va a dar Robinson. ¿Listos? 3, 2. Y el número no espera. Se me olvidó una cosa. 2. Estamos pasándolo bien. Ese Z salió, bro. ¿Es en serio? Vamos a... Aterriza, esta es una emergencia, bro. Bro. No manches, ¿te llegaron? Sí, bro, específicamente. Hazlo, es que no sé cuál botón es, no.
¿Qué quieres ahora? ¿Qué quieres ahora, bro? Tienes que oír de guía. ¿Por qué? Porque en el desierto va a haber un tornado. ¿Cuál tornado? ¿De qué hablas, bro? Aquí no hay ninguno, bro. Te dije. No sé qué está pasando. Listo. Apretando. ¿Qué hago? ¿Cuál con la puerta? ¿Qué? Bro, ¿es en serio? Me costó mucho trabajo en hacer esto. Ah. No se lleven ni una cosa. Tu cama se la llevaron, bro. Ay, no. No creo que te vayas, perdón, bro. Pero ya me ¿Qué hago? Ya sé. Piña. Mis snacks. Ay, no. Tenemos que hacer esto. Sí, cierto, ya se me escapó. Bueno, ¿no tiene ningún chiste o qué? Resiste, Luz. Resiste. Que no te vayas y ya se fue. A ver, cohetes. Ok. Vamos con esto, todo listo, muchacho. Espérate, voy a llevar la piña. Vamos a taparte. Listo. Aguanta, piña. Sin aterrizar, aterrizamos. ¿Listo? La última. Suerte con eso. Y... ¡Aguántame! ¡Aguanta! No regresaremos a casa.
Moins. Aguantaremos. Espera, tú eres el... Te ayudaré, amigo. No me llevarán, ¿eh? Yo puedo resistir a todo. Todo puedo resistir. Amigo, solo ten suerte. Amigos. No aguantaremos. Ay, yo no. Tú puedes, Alex. Tú puedes. Tú sé fuerte. Ay, no. Gritaremos. Moriremos. Rats. Todo está roto. No moriremos. Paracaídas. Listo, ya tengo el paracaídas. No te vayas, por favor. No manches. No, se perdió. Todo. Moriremos. Amigos. Estoy bien, amigos. No. Hay que meternos. Aterriza. Gracias, familia. Gracias por estar conmigo. Gracias, familia. Pero ha llegado mi fin, amigo. Contra todo, amigo. Gracias por eso en TV2.
Gracias. No. Hasta cuando Dominator 1 y TV2 se rindieron. ¿Por qué? Espera, pensé que se rindieron. Voy a poner cambio, muchacho. No eres canica. Gracias por estar conmigo. No, ya pobrina. Pero no te preocupes. El tornado ya se va a terminar. Ya nos lleva porque... Pero gracias por mi TV2. Y gracias por esta compa que me liberó por completo. La roca. No logramos la estrofa como es suficiente para volar un edificio. Vámonos acá. Guía técnica para la que estamos preparados. Un error de misión. Un equipo científico. No importa, hay que lanzarlos. A menos todo tenía razón, todo se acabó. La ventana orbital nos retrasará. Sí, pero si nadie está capacitado para llevar a cabo la misión importante. Gracias TV2 por acompañarme. Volveremos pronto. Pero espero que ni un tornado tenga ni un ojo. Pues sí. ¿Qué?